Wali muriano kandi aragwa ni bantu rumwe mu mukino yoka bangire
Maze umuntu ku muntu. Twende. Wala cheza mbele, achana na nyuma, piga mbele. Piga mbele na wakati acha maneno. Acha Chama,
Arbitre! ariko rero ubuyonzo sigavye taye abakinyi ata naura vyose azi kubro Wanaza kumupira ofisa rero n'abametiri bariko barabyuka bukebuke umupira batwaye akaba ahereje umugenzi w'umugenzi w'umugenzi wa imbere ariko aremera kugira ati imbere rwose akaba ateye ulimwambia kwa lugha ya kocha wangu zongo na kimoja ujya gupapa ntiyoroshe cyangwa kumwara wajya kushimita yiwe agakosa umupira rero ukaba ugiye guhanwa hari ukaba ufashe muri iki gihe umupira ukamusubiye ku muri iki nyuma umuti wa mbere ubana ariko amafisha kuri mupira amafisha bikubigaragaza uyitwa Richifet umwe wari n'ikibazo cyane ahereza umupira ko harara bikubigaragaza Richifet n'ikigere Richifet Allo vicino a Deo. Nidamu kijitu kuisha kuri mayo yani seko izego yalisha mu gishinwa yalisha mu gishinwa ariko hajya mu gishinwa nisengo musha hotso tuko gachavuga ngo cyo cyohiya bagatabishura ngo kikiro washo kilikuwa kiri
nijya kuba barahindukije kwiri kubisigura ulipata kufa yeye. Mimi nakwambia leo hakuna mambo migogoro. Mpira ukiwa kati ya miguu kwenye waibaji. Sasa na mpira ukipigwa vizuri sana kule mbele. Pale kwa mwibaji akipata mpira ila defense huku akimwambia bwana tulia kidogo kwanza, huku lazima kumusisha kidogo bwana. Aliko kocha mwenye kinaona anaona kwa milioni huyo alikuwa musatira tale. Walikuwa musatira ariko sizi kwa ruga vishira ofisi yangu bara mapembeni pembeni. Kwa moja ayihushe wirando ngiki poem ayihusha oya raisi ndabura kambere gwaneza turamutse nina public iri kwisaba ngo penalty bayekiriku ngo kirikuri yashinda neza cyane mwerere warara turamusa H Brown uje bamukubise ikazitukura cyane umudefenseur wa Meti yabura Ikwame yakaze nababwiye ikwame yanje nikora waisagirita mwiro musi isa iyi ni ikwame yanje wadushimire aboneza yuko abagera no gutiramo ariko abaleti umutima wari hejuru mu kira simpega none agiye asoto kore mu kwaha yego bagombore ko pati cyo matwizo yuko amahoro Isa asanzwe arongoye ishyirahamwe ry'abameti mu Burundi akanya kuko ijambo yarivukanye agira ijambo ashikirije ry'uno munsi ya runo rubanza ashobora komisiyo ya kope ariko kumbure imbere yuko atanga chaka kugira ijambo gusega dusabe gusabasurukira ishuri barindi mu Burundi yakoreye Bright nawe yizeye hano twabonye na Cedric Bange Centre Coopérative Initiative Mugabo yashiki hano yego ukaducunguse umwanya umwete ubuserukisha muri yoza nawe imbere nawe nyene kugira ngo bigende neza cyane neza cyane Prince Bright sinzi bari muri Prince Bright yes bakozi ba Azwan TV kino turika kumupira cyabaye urabarembe cyane twara amasalendo mara basazarongoye isirabo y'abanyamuziki mu Burundi duseka cy'Ubujumbura duseka dushimire na mamen yego amero museka tije naje kumunyambuga yego biyashimira abakozi b'icyo dusira ngo runo rubanza rwegetse neza cyane dushimire cyane byiva mutima ari bashyira hamwe ariko mbere byose Tumumwanya Perezida Isa agira icyo ashikirije natwe ko dufite na Perezida wa Mikali Mzee Burundi tugira amahoro. Murakoze ku ijambo kuno munsi udasanzwe nabashaka gushimira Imana mushobora rwose yashobora kudufasha kugira ngo runo rukino rushobore kuranguka. Nabashimiye abantu bose mwatoye umwanya mukaza kugira ngo mushigikire ino zino ekipe zacu. Nabashimira abashyirahamwe yadufasha mu mugongo kugira ngo dushobore kurangura runo rukino. Hanyuma nk'uko
nabivuze kuva mu ntango runo rukino intumbero yarwo twashimiye gukinana n'abaririmbyi kugira ngo uno munsi abaririmbyi bashobore gutanga mesaje ku bantu bahora bafata abametisi nk'abanyamahanga babone yuko ari abarundi cyo kumwe n'abandi kandi akamo umukuru w'igihugu yaduteye ko turi kumwe twese birashoboka mwabibonye yuko mu rukino twabyerekanye ko tubishoboye hanyuma no mu migambi y'iterambere tuzobandanya tugenda ntabangongeye gushimira association y'abametise abantu badufashe mu mugongo kuva mu ntango gushika uno munsi hanyuma uno munsi twashimye kwereka Uburundi n'amakungu yuko twatanguye mu ngino ejo tuzoshikira imigambi yose y'iterambere y'igihugu hamwe no ku isi yose tubifatikanyishije na diaspora yacu y'abametise nk'uko dukunda kubivuga abametise bose mubona ngaha turi abambasaderi mu bihugu dukomokamwo hanze nk'uko mubizi abantu twashoboye gushika ngaha association y'abametise imaze imyaka 18 ikora turabarundi cyo kumwe namwe kenshi badufata babona ibikorwa rwera bakabona turabazungu turabarabu ejo rero bakinyi twakinanye uno munsi ndizeye yuko muzofata amasanamu meza yo kuri uno munsi hamwe n'indirimbo mushobora kwandika kugira ngo message ishikire abarundi bene wacu babone yuko turi abarundi cyo kimwe n'abandi kandi twahagurutse kugira ngo dufatane mu mugongo duteze imbere igihugu cyacu ingorane twahora dukunda kuronka nko muri mu mapasiporo ama indangamuntu byose ngira ngo bigiye kuva mu nzira mbere dushobore kuronka n'ubuzi mu nzego zitandukanye z'igihugu cyacu murakoze cyane reka dusubize ijambo yavuga imbazo z'abasurukisha bari mu Burundi nuko ariko vyogeye ajya mu rubanza rumwe rwazwi kandi bizira zisubira mu kabiri reka dusubire tumwongere bwana perezida Issa Niyongere atashara ko akifisha yanda tuyaki murakoze cyane ndafise byinshi no bayagira kubera association y'abametise ifise imigambi myinshi kandi myiza y'iterambere uno munsi mukora bivuze utambiye mu rukino kubera urukino ruza abantu benshi hanyuma ntarandiriye nashaka guhereza ijambo mugenzi wanje arongoye association y'abaririmbyi mu gihugu cyacu cy'u Burundi ego tugira amahoro bakunzi b'umupira w'amaguru bakunzi b'abarundi simpa kuvuga amajambo menshi ariko nagira ntangure nshimire iyi association y'abameti kubona yariyumviriye abaririmbyi kugira ngo batangure novuga uno mugambi w'uko ababene wacu uko babivuze afise urukora rwera y'uko turi bamwe rero twabyerekanye no munsi twerekanye no munsi y'uko waje turemera turabashyigikira mu kuza gukina runo rukino rw'umupira w'amaguru rero aba ndabifurije n'ino nsinzi uko twunze ubumwe mwana Issa habura na babiri hagatsinda umwe ariko uko biri kose hari insinzi twasangiye ariyo yo kunga ubumwe rero ndasubiye kubakeza nejo bundi mukeneye abaririmbyi turi hano nkuko babivuze muti tubafashe na cyane mu bikorwa bya misi yose twama dukora ari byo byo kuririmba kumbure navyo tuzoraba tubishira mu ngiro ubucuti twatanguye uno munsi bubandanye tugira amahoro.